Khorang Tripura Khongsa auto Malkhung Lahar Patimungo Kwlaiwi Thowimwrajak Khoroknwi Sikli no khoboi Khoroktam passengers Patimungni yagulo logilogino khwai hangkor sak khamnago tlangi thangka borokno fire service ni adong rok Patimung Khorang Tripura khwai ni goniki fire service biskango Sir, ang di mo na tora di mo na. Haino hai Khorang Tripura Khongsa auto Malkhung Lahar Patimungo Kwlaiwi Thowimwrajak Khoroknwi Sikli no khoboi Khoroktam passengers Patimung Khorang Tripura khwai ni goniki fire service biskango Patimungo sagodukhu manne rokni mung wngkha Musomi Debjani Umar bisi Jichar Lipika Das Umar bisi Neiji Thamtei Robindra Das Umar bisi Dok Jinei Paithogo Patimungni yagulo logilogino khwai hangkor sak khamnago tlangi thangka borokno fire service ni adong rok ঘটনা হচ্ছে আমরা অফিসের সামনে হঠাৎ করে অটো উল্টাই গেছে নিজে অটো উল্টাই মানে দেখা পাইছে 3 জনের মতন আমরা আনতে হসপিটালে কোন জাত হচ্ছে এটা ঘটনাটা আমরা ফায়ার সার্ভিসের সামনে কে লোক আছিল মানে কে লোক মানে লাগা নিজে khwai ni simi biplop ni kokthum Chini Khorang